Hello, sopite ho, welcome back. Tunia hi kanu kom, kanu lou lang kahung jil in. Tua kan put hon ho hi, lhon lhon a kan val hon ding o. Chu hi, mukbang kan bol hon ding, tua kan put hon ho hi. Alhon lhon a kan neh hon ding. Ama hi, a in a i che a, a in a vil ding ti jongle, a in a um kha lou a chu na. Lou langa hin kinai den hin. Ana tohna ho, lou ho, amu chi chi ho ho jong ina vet khom khom diu chule. Asumil jong, amel ho jong, asumil jong i um ta diu. Ginchat a um in masa jong interview i bol uvin. Tuni a jong hi nasatah a in bol kit diu, interview in la kit diu ahi. Tu gei in ama jong fit and fine in na damsel nalai in kipa um in. Tuni a hi continue kan bol hon ding o. Thanom tah in nuijatna, thanopna, kipa khomna ho in vet khom diu ahin. Thanom tah in patna pat achaina gei patna lau ding o. Ahi, ha bu a hi ba chi ho hi akang te ho hi kikoi a. Mong se la in khu man dan hi. Ei, phatah ve tu yo le, nang kibol val ding hi. Phan ti. Mari um lou a na bol jeng ji khat hai. Achi lai a akang te hi lai jong ve tang o Bruce Lee pe nga. Achi hi akikoi a, achi a hi bu a lou a mong se la hin khu man dan. Tunin vang kiman doh tai o. Sun tou cha kan ki ong hon in, neh thei a hi ipi asip hitam kihe lou. Amin sa ha, asil ha, kan thu kit dia hotel to jong kop hi bel cheneu khat an sung doh in. Chi a hi an kan di dan hi. Tuni a hi belei lut. Belei lut to chai hi kan nge hon di dan. Nang tu ha. Na cho. Belei lut. Ngei mo dan chu, belei lut. Belei lut hi ho pau hi na o. Di mong mong na o. Atam jo Meitei pau hi ji, le belei lut. Lut lei be ham. Badam. Badam chu kol hon. Puri khat to na me di. Meitei ho khun o. Kulei chau hilou. Puri khat kihom kit ke, kine jou dina o. Kati nangin ni na ni e le, kati o. Puri khat ano. Ti ai na thau thei lou. Puri khat jong ne jou lou si iti ba na thau de o. Thau na kisei lou. Vang na thau lou ya, ju ai na kun kun thei a. Lam jot hong na ol mo lou. Belei lut behseh ha ni. Kati u na ni a dan jong chu na kiet jong chu. Na changa na kichu khat. Ei o, kiphat lam nge kile la ta. Ipi he na ti? Leipak hawai. Leipak hawai. Kati u leipak hawai chu leithang hawai kiti na hilou. Leipak hawai he ti. Mo a chu eimi pau, hilou le Meitei pau va i sei u atam ji jeh a chu hetkhenna dinga chu kan sei hin nom mo sa pou te na, leipak hawai jong chu ahi nom nom hi le na se, asa nom nom kisa u hen. Amasa a thu ho jong chu neo khat khat continue bol diu hen. Aman jong ichan gei a, i nu, i pi u, i ni u, i gang jong hin ichan gei a kikhelna na nei tam ti ho jong hi question neo neo jong in doh diu hin, full of entertainment na. Cho jong chu ayo lang le nan sei de he. Alou ho, amu chi ho jong i vet diu he o. Tua hi ka ga kichol hon in. Hello, sopite ho, sun tou toh, kihoulim chomkhat na kop u te o. Sei bang uva chu phat masa a, iti hitam ningkum lang bon hita lou te o. Na. Hei lang kum masa lom lou. Ningkum lang hi chu. Khatvei kihou hon na chu. Tia chu laiya i nu i pi u jong chu, sia ina kihoupi uva ho chun, tu kum khat bichat mai mai lang hitan na. Masa. Hei lang kum masa ningkum hi chu. Achipa chu kum masa hile ningkum hile, chi chu, hi chu. Alu, hi alu koi ta ti. Na chu ka mel chu hi ningkum a alu chu bol lou ngap lou. Hi chu ningkum dan a ka gel. Ai pi hi jong le kum masa langa kihouna a kona chu aman jong ichan gei a na. Kikhelna nei am ahilou le, ahinkho a, achesa ho a, nuijatna ho hen lang ipi jong le, thilto ho jong ga kihoulim khom khom kit u te. Belei lut jong akang in chi hin chim hon in ka ting o. Nom tah in na kihoulim u te. Tua. Ale, pan tau hite, as, na kimu thei ha chu o, mei khu behseh na. Pan tau hite, i nu va kona chu. Ngai thei thei, ngai diu. Hitia kona interview ti dam bol a, ina kihou a kona chu. Tu kikah la kum khat. Lang mai mai hung hi tan. Chi kah la chu ga sei cha thei, athupi pen a, ipi kikhelna nei nei am, ahilou le ipi aphachom um am ti pa chu, neo khat hin seipeh o nangin. Sei loi ta. Hi kah la ka kikhel na chu. Sa yan ka neh ho jong ka kingol doh in ka wa sel ta ye. Vila chu lou che vila. Sa yan kipoh lou le. Kini lhum lel khe ka em. Sa vang ka na va sel ta, sa yan jong ka du cha ta e. Na ja soh kei uvam, akikhel na chu na. Thupi mong mong jeng e, kipapi um behseh jeng e. Sajan, cha chu, i kihoulim uva chu, sajan lou a chu hing thei lou na hin na, sajan chu ahin na le adamna ana pang ahin. Cha a kona i kihou uva kona tuni i kimuto kit nauva hi, sajan ka le lha tai, sajan bei in hinkho ka mang tai, ti ahin na. Sot tah nunga hinkho ahin man tah vanga chu, gollhang ahoi apha jong gel talou ahilou le, dei talou. Sajan chu um pou le. Ama dinga chu agol ngai chu sajan ana hi in na. Chi a chu sajan ngol sanga chu khulsin chan di jo chu ana nom ji hin hijong le. Kikhelna lentah ana nei in. Sajan chu ana dalha tai ti chu phondohna ana nei in. I kipapi mong mong uvin, i kipapi u vetsahna in ama jong like ti ding ham khat chi ana bolpeh u hitin ong kipa vetsahna in. Ale chi chu ipi lunggel na nei a, ipi pen na gel a, sajan chu ngol ding ngah ding ti a nan sei a, nan gel lha a. Hoi ta pa na ka ngol lou lou thu bu ya ka ngol lou thu ni. Avang a ngol li ka chi jong ya ka du chai ti ya. Ta vang ka du jong ka du chu ta he. Sajan na duchat na chu ipi hel ta na. As, thanop um in, Thangsi. Mi tampi nong na o chat ti tahsan um in. Karan. Ti ga don nu kang. Sajan angol a. Sajan angol a, akang te langa chu he Sprite na. Ana ging mo hi vo na. Che ama hin lou a nei hi bou ve. Phalbi ahung hi le ama hin avot adu che, adu che. Lungdon um a um che a kei hin ama ka kilo ham. Phalbi ahung hi a dap kho sit chana chu. Fridge a tui jong fridge a bou kihol. Thei tui jong fridge a bou ka hol. Chi jong chu damthei na ham, ipi da ham ti ho jong chu na lunggel hin sei uvin lang na. Among mong a, tua i kimu masatna chu. Ka de, ka thu duh dah he be kum ijat ka hi na ti a. Tua kum ijat na hi ta, tu kum mong. 71. 71. 7 and 1, 71. 71 alhing tai. 71 dinga chu teh na kisah tho ta u le khangthah na kisah tho a? Na het lou. Phatbep ma na kivet kha lou. Phatbep jong amu kha lou he na ama chu. Phatbep jong amu kha lou mala chu achenpi a umpi ho ho amu lou na tam jo hi jeng ji. Adam phot le chun kho ava, kho va ama sanga na. Beng khu aluppi lou chu khet bou va ne. A beng khu na, aluppi a, ati a hoi lou le beng sunga ho ma kithol lu na, beng sunga agi lou chu khet bou va. Hichan gei a chu mi pon tho, mi gen ngai hin, mi damthei tah hin tu gei a hi. Kei ka kho he na pat na hi na, jingkah le chun ama chu kilap kha lou. Nilhah dung le jingkah jong le hung tho le, 10, 20 ga kithum di ti a jan le i gel jong le mi kho va ama sanga duty a na kal ji ta ama. Mi 80 neo iti sei dam i kho he na pat na cha jo lang jo lang jing ama sakhi ngal peng hi a hi na. Tu gei a hi 71. Ka teo. Chi chu hi ai le na nunga. Na lou kun pat na hi kum ijat ho, kum ijat na pat ho hung hi ta dem? Lou na kun pat hi. 85 ni ba. Ai hi na kum ijat ho a ka ti, a kum ho lang chu hi lou a. Kum 15 ho. Na lou kun na mong mong a le agom lam in kisei le hin. Ka ji nei ma sa bon lou kikun kha lou. Oh, kum 60 lang a dan chu, ka ti tha na na kikhol tu che di dan chu na. Nunga hin khu chu nom ta a na mana. Na nupi a pat na lou na kun di dan chu. Chi a lou kun di mong mong a chu ji na nei khat tu ham? Lou kun di mong mong a chu ji nei khat tu hin tin. Chu, chi chu hi le na lou kun na, na jo kal na hi kum 60 val na. Ti di ta chu, ha, kum 60 val lang tu a 71 ka hi tai ti a. Mo a thu hi pon tu gei a, muchi ho, lou ho jong a bol a hi ti a hi, lungmong sel a na, hin kho man hin. kapa, ama dinga aji na, kapa abeina jong hi aum talou na hi kum 10 lang hita lou diu. Oi, cha 10 keu ta, 2005 tua apa ta. 2005. Tua 25. Ale, 10 val na. 20 lang. 20 lang ta. Kum 20 lang hita ya na. Aji umlou na jong, ahivanga hi sei banga chu, ajo sei bang uva chu. Kum 20 lang aji um talou vanga chu, aji umlou a pat na chu ama jong nasatah a chu hung kihambol a, sajan a hung kilhamun ahin na. Sajan chu um pou le, hitia chu mun na hinkho ahin man jing in hijongle. Sajan jong ahin dalha kit in aphalou hi, tahsa lhagao dinga aphalou hitia sajan ahin dalha kit in a tua hi, belei lutna chu ahitai o. Belei lut hi ama dinga damna le olna hung hi ding tai, kipa um. Atui mama jing e, belei lut jong dai hoi ta hin na. Kum 25 ta ya. 25? Apa. Ka tiu. 25 hitai. Kapa umlou na hi. Ajin adalha na hi. Adalha na kalkum ati jiu ha. Kum kal ham. Kalkum. Kalkum 25 hitai. Ole, tua, achom langa kisei le. Ama, amasa jong video ho a kakihou ho na chu ama hi kanu hi. Iti sei ding ham. Hinkho nomtah a mang mi khat hin na. Ajeh chu hinkho hi ama jong hin kipah tah a sei ji bang uva chu. Gentheina, hahsatna, puldou lhilona tampi um jongle hinkho khat seh hi mihem in kinei hin chi sunga hi eima jong kipana, kisem ding, kipeh ding, mi jong kipasah ding ti geiya hinkho mang khat hin. Sei bang uva chu kum hei lai dung jongle mi ichih thei masanga chu, iti jong chu, iji nei masanga chu kum hei a, ki smart sah tah a, thao tui lhoh dia in nu a, nal tah a hung kivon a mi lah a, kihisah tah a, kinal sah tah a hung tou le, ama hung kipat doh chu na. Asei bang uva chu, mipi chun ama atot ding nu, ahoulim ding nu, alam ding nu chu ve talou. Achate hin hol uvin tin in mu le. Nanu, nanu, nanu. Ken kanu ahi kakihai lou pi chu na. Ipi dinga mipi ho jong chun, hilanga atot ding nu, ahoulim ding, alam ding nu chu boipi lou a. Kei chu ei boipi jiu ham, chi jong hi tu geiya hi. Po na um tah khat hi na. Nanu, nanu ve tong u. Hey, nanu ading doh kit te. Nanu atot kit te. Totna thu khat ahin sei a, anui u jat jong le, nanu khu tin e bia. Kati, nanu thusei chu. Alang khu kingai u le hi jeng chu la. Ai, ipi chu jong le ama jong chu tot bol mi khat na hin na. Khosung mipi jouse jong hi, mi man tamtah, mi manlu tah khat hin aloi agol tah hitia chu program khat aum popo le. Chomkhat bon chu aval behseh ji teng le na, houbunga lamkai dung hon. Christmas ho jong hi tot nopna man lou ding ipi pi ahin tiu le ama hong themkhat kiphat lamna neo khat ahin nei ve. Ama ho chu mipi kisukhomna ti popo le chu. Koi kou ngai lou, koi gon ngai lou, kihou lhisal chal uvin tin. Lhingboi he va, i ti diu ong. Ale von chu i chom khom diu ong tin tin, von chom khom uvin tin. Koi aleo sa u hitam. Kahi lou jong kati ji e. Koima len khom ahilou le, kisukhomna, umkhomna a chu lungmong lhamong a alha lou u hi chu. Aboi dan dan chu. Khat khat sangkhol guhthim in ana gudoh uvin tin. Mipi lai hin khaidoh uvin tin. Aneipa na kilhat ding ti sa ki. Aneipa jong anui vanga chu mi lah a amai lhai got vanga. Alungthim a. Voh chen chen ding ti gel jong um mai thei hi na. Ahivang chu min anopna a lah a mipi kinui khom in. Hijongle. Amaho jong chun amaho gel le ahilou le pha ding ham mi entertain ti ding ham na suhlipna dinga hinkho manna theisahna dinga chu kipumpeh uvin. Ama jong hi sei banga chu tot bol mi khat hin kho miten jong hetsoh kei diu hin tu langa bou hi iti sei ding ham sajan ahin ngol a pat na hin anang chet chu a sajan neh gu ho hi phong ahi ding ta. Hichu thil jong ju don mi kiti jong adon peh le khun i don lai chan a chu kidam dam na. In nga a pat na chu ju chu hung kipan in tin i sung i lai hin i khat ve ta. Chuti banga chu nanga jong hi sajan na neh ho chu tua hi. Sajan hin na hiu pan hi ding ham. Hung nang chet chu thim hijongle phat sot tah hung lut lou ding tua hi. Sajan gu ho thana dinga niseh le lou bou a belei lut a kipan a na. Ani e jeng hin che a chu kipapi um le jeng. Ama jong i sei bang uva chu tot i khat jeng hin. A fel val le a hi. Khat a kisei kit le. Khatvei, ipi tai. Kum hei lai a tui jop ma na chi a. I khat te chu, nangin ga kisei u ken ka sei se se jong chu. Anal thei ji he, min nang sei di angai nom hi. Tui so ma na ka chi chu na. Jan la yo. Jan la yo, hui na ka chi a. Lampi a ka jun sa, jun ka tha, ka phone ne ka da. Kum 20 jou langa jong angai ngai hi nalai e, ve vin angai ngai hi nalai e. Kum 20 masanga jong jan khat hi phalbi lai ta. Tui jop ma ka chi e, ti, tui aga suh to cha hung lut. Keiho hin meiphu ka kioi la ka kong uva hung tou hin tin na. Ponve noiya chu half pant ti di ham, midi pant ti di ham, ti ho ho akichen u hi chu. Ka kong ma tou hin tin malval le lo a o. Kithing sip su. Hitia kihot di di di. Kei jong chun kihe va lou ka vet vet le. Nungah chapang ho bang hi, phalbi laiya na. Kihoi sa mana, dap helou ho khu bang hi ngai. Ka lungdong a, iti he nu. Nang jong chu nungah chapang ho dan a. Ipi chu mal doh le lu ahi bang dap khoh set to. Dap ma kithi gam ta ding ka. He ka to. Ka ponve la. He ka to ka ponve la. Kimai the thu jong. Keihon na ponve i di ka ti diu he ong ka ti le. Hei ha lhai to a tui jopna lang cha ka hol le na. A tui suh to a tui jopna mun a cha ponve a hung kile lha a ti chu an kihe pa kit. Hita banga chu, jan lha jong ati kit le, tu gei a kum 20 val lang chi ta, tu gei a ponve a kitah lha thei le. Itiham khat na, tuma bana jong sei thei kit pon na, lampi dung, kholai dung a ponve na mu le, koima kom in jong, WhatsApp ho a jong, ahilou le, group ho a jong hin thethang hih uvin lang. Jang pet na na che uva, ahilou le, a number na kila uva. He no, na ponve ka mu. Lampi a na ponve ka mu, hilai a chun, Lentol lang ahilou le, in kon a na ponve ti khat chu na bol lou uva ahile. Ama jong, te anung voi nunga hung minset kha di chu, dei um lou ta thil hung hi di. Ajeh chu khat nin hin i khat hen lang tulai social media khang hin WhatsApp group ho ipi ham khat bangin hin koi hen lang koi ponve ham kholai a kimun, lampi a in kon a kimun hin ti le. Kei a ahi hin ti kha le. Keiho a dinga jong, achate, atute a dinga jong na. Jachat um tah hitan, ama jong, ati lang hitan, ati lang ga kiti le, ati mong hi jong le, akum lang chu tam hitan na. Chia chu, ama direct a i contact diu hi ong. Kha, amasa a thu i doh uva chu a game kap thu jong i pha pouvin na. Babar shooter. Jan khat. Thu ngai kigih khom hin. Ka gih khom u le, pon kikhu khum a ei nungah cha khe u na, a imu jong hilou. Nungah chapang ho. A gollhang ho toh message kithot to dan a um kei jong ka lunggim khu jan langa hi. Khovah a kon lang dai hung kha le hitia chu um nalai kei jong chu ka lungdong a ji um lou. Singer ma ahile na. Ama chipi hi aphat tu hi ipi ham khat abol hin ti. Gollhang ho toh ki text a ham ipi abol ham kati a ka ga vet le. Ama langa chu ka che le. Babar shooter game chu ana kap in na. Chi game chu alunglut jan khovah vah a kap jing thei hin. Chia chu tu kei a hi chia i sei hon a pat na chu chi game chu na ngah ta am, sajan na ngol banga chu na ngol tam na ngah hi tam o le. Sajan ngol jong le chun game pa hi na chepi nalai ham. Ga sei ti mo. Ka kap be ta lou. Na kap ta lou. Ka kap ji a vang a til toh ka bang. Ka kap ji in til toh ka bang ta he ti. Kipa um e. Tham khat na dang ngong le na. Ijat a kap vang a chu cheng khat jong kap doh lou na. Amit na sa. A lungthim chol sa hin na. Ajeh chu level a um jeh a chu khat a jo le khat jong jo kit ding. I addict lha ti di ham. PUBG kap ho bang a. Cheng khat a mu na la um lou. Ana ngah doh, a ngah hel pon na hi jong le. Themkhat a ki ol bol jep in ka ha kap ta poi tin kipapi um in. GMFDI a ka jao ta. GMFDI. Game a jao kinai dan te. GMFDI ni lo. Lam ka la. Ka de. A lou bol ho, i khat ho jong chu, ana veu tin na. Kum lhun kah ho a kidam le. Mukbang ho jong hin bol thei hi le na. Hin bol ho ning ka ting khat a cha hin gu ho ning ka ting. Jan le a gil na na so ding nang veng lang ho, ken kei veng lang ho. I choi khom ding. Lou langa hi na, lou langa hi nasatah a, acha apum pum a i kit di. Akoi tabang a, acha mang um jong le nei na ngaidam masa ho. Teni nucha hi ti a liu sa ding ti ho vang le na gel lou diu hi o. Alou bol ho jong, amuchi ho jong, chomkhat ana veu din na. Tuni a dinga chu, ga sun to kihoulim chu chan chu ga hi sau te, sopite ho. Lai hang hi ahitai. Kanu lou bolna amuchi ho. Chu kopi ho. Kopi ho. Asung gege alu ma. Khat mailou hon the lou. Kopi ho jong atam bol be lou vanga hi. Ahin hoi thei tho va ho. Lung vang achu gam ta in phalbi hung hi le. Hiti a kau ho hi tui e. Apo a. Sangala nang kui je na. Chilang achung lang khu na bol lou ta. Chang lei. Cho hi, kopi phu ho hin. La malcha pom. Malcha pom chu. Aha, va dan chu. Malcha pom ho hi chu ho. Vai tha be ta hin te na. Lang ato langa pat na kho. As bek chu hin kipo hi le pha di hi a. Kopi ho jong chu. He, lunghel hel um jing e, mol le tang ho jong chu. Langa ama single nu le lunghel hel lou va lou kun kun hi. Single hi na lai na. Chilang anoi langa ho anjang ham. Sem long pa ha, cycle pa ha. Asa be be a kopi jong na bol dan. An kam ho as bek chu kan kipu hi le o. Ni a di them khat a kipu. Nang bek ong lou de o. Pu di ka ti le i piong ka ti kit na. Tua hi hu khat na mi ho jong kichai lang hi ta ya, phalbi a them khat a ga gal kai ho. Havai ho jong, havai ho jong gop chai ta. Kep la la e. Ni jeng ne min na. Pati khom mu ka thum. Tuni a i kimansahna ho, ka nu lou ka hung vin na hen lang. Anop nop na kihoulim na hen lang iti jong le na. Hichan chu nei sah tau tin kipa um in. Damsel cheh u tin next video tin jong le. Kipa le thanom in na kimuto kit jong sopite ho. Cheng khat cheng ni la sei in lang, na dam uvin ti ho. Na dam seh vo. Comment in bol peh vo. Enge in bol peh uvin. Ama jong hi like, subscribe, comment na bol peh uvin. Na YouTube channel min ipi hi jong. Ting nai ham.